Dunsanak ambo, iko mode batang porang. Ado garis-garis di balang-balangnyo, garis-garis panjang model iko. Jadi ado garis. Nah, asa nampak garis-garis model iko, dunsanak ambo, iko batang porang. Jadi kok mambolang kito ka rimbo, garis iko yang paralu, dunsanak ambo. Asa ado garis-garis iko berarti batang porang. Ko. Nan panjang iko. Iko batang porang, dunsanak ambo. Batang porang. Oh, yo gadang batangnyo porang ko, kalau hasil bolang rimbo. Gadang batangnyo. Yang penting lai ado balang garis panjang ko. Tu batang porang. Ko yang ambo pacikin ko. Iko yang batang porang. Sakian dunsanak ambo. Salam petani porang Sumatera Barat.